Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Boum. Wa alaikum salam, Marmadji. Watukufu wa Jamalif. Wa alaikum salam, Mama Nadjia. Dombe Mnyezi Mngu ike mdjuwa wa nono, mshelwa wa nono, ranyire ze famiyi zahanyu, insha Allah. Ye djumwa leo ike djumwa ya baraka, ya mifunguo, ya heri hasontsi pia. Mnyezi Mngu yaripvuwe, yarirehule no wanadamu wa pewu, yarirehule no wanadamu ikao watsoudjuwa o binadamu no unanya. Wa alaikum salam, mon frère Hasbogos. Longue vie à toi, mon frère. Watukufu wa Jamalif, comme d'habitude, ngaridjo zamba nezi change. Ne mwinyi changement Mnyezi Mngu. Sha tsi Thuram. Ye mwinyi changement Mnyezi Mngu. Sha tsi Thuram. Ngaridjo hamba itsutso hambwa wadaza. Wa alaikum salam, Mama Nura. Sha ngapvo shamba habari, shiwanao ne zembi, Mnyezi Mngu yaone ya ukaya mtsutso wangamiza, ba ngapvo uzambo. Wala mi tsi ndo udjo tsonga zi change, ngazidjo uchange hasibabu ya Mnyezi Mngu, raili ye nde mwinyi utukufu sha tsi ndami. Oui, le grand Vicky, le futur notable, le grand notable. Mnyezi Mngu narinike taufiki, yamnikeni taufiki, yadjaanlie uka ranyire ze famiyi, mshelwa wa nono, ganyu wa nono, ho handza he Rabbal Alamin, na haina pvahanu pvwahundrihao mwana Mkomori, harimwa ye dunia, Mnyezi Mngu yadjaanlie uka washelwa wa nono. Partagez le direct, s'il vous plaît. Partagez le direct, s'il vous plaît. Ngamumbushiloni heri na baraka ne djumwa ya leo, insha Allah. Wa alaikum salam, wa alaikum salam, mtama Mngu. Mnyezi Mngu nadjaanlie ike o wana hanyu washelwa wa nono, haina ya trawa Mnyezi Mngu yamredjeze, haina ulo na fikira mbi, ye fikira yo yimlawe, ho handza hahe Rabbal Alamin. Watukufu wa Jamalif, ngamina sujet mbili zilo très important. Sujet mbili zilo muhimu, comme d'habitude. Wa alaikum salam, Mama Nesrine. Wendji ngwadjo amba bo Thuram, ngo wambo kazitsu change. Wallahi ngazi change. Wa alaikum salam, Mama Naim. Haukaya, wa alaikum salam, Hadidja Abzed. Ngaridjuwao ya ukaya Mkomori ye mdziro. O wa change o ngaruwaona. Na haina la mrongoza nguyelewa. Haukaya, o usiku wa juzi rilance message, wa alaikum salam, mwandzi wa rimwandzao, ya mwanamshe wandru wafanywa msafara waka watsanu, o wanawashe waili, o wanaume wararu, baanda rizamba, e message yatru rifanya juzi mshele wa djana. Wa alaikum salam, Marie Youssouf, maman chérie du cœur. Wa alaikum salam, Ben Sharaf Ahmada. O wanawashe waili wadjimanifeste. Wa alaikum salam, Sudjai. Wapara ye mbaba ili haupveha ye mapesa. Raha kwadjapveha, sho wanawashe waili nde wasa wapara ye mbaba, weimera haupveha ye mapesa. Yapvo ngari amini uka izo rambao ngazishiliwao. Na haina ulo na roho ngudjuelewa ya ukaya izo Thuram yambao, vaut mieux ani, rihimidie Mnyezi Mngu yadjaanlie izo yambao zichange. Kena utsokila ukaya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam kadjatso shinda ya change wa Maka pia wamwandza. Kadjatso shinda ya change wa Maka pia wakubali izo ikao ndo Mtrume yahamba. Ngena be mi Thuram. Je suis qui ? Wa alaikum salam, hurongoza Mngu. Wa alaikum salam, Arfata. Je suis qui ? Ya ushinda nchange wa Komori izo nambao ya ukaya sûr ngwadjo wishiya. Mi ndo. Watukufu, sujet mbili zilo très important. Ye sujet ya mwando, mdzadze yalo ne mdru mmahahe, wazaya wana, Finalement, emdrume, en tout cas, ye mdzadze, nde yalo ne nationalité. Reza, Reza, wa alaikum salam. Ye mdrume ngena séjour. Wazaya wana, ola mdzadze hambiye mdrume ya ukaya, ye mwana ulo mbani hunu, karadhi nimhuze, rihundre mapesa, ba ngamina besoin ya mapesa, nandzo rifanye mba projet. E mdrume hamwambiya ukaya, ika mapesa mi hunika, ika mapesa ngohundru, ngohundru la CAF, ngamhuniko mshahara wahangu ngo ujere. Ye maana ye faida hindri ikao udjo kawihundra eka hurenge mwana humhuzu ha bala dzina litso nde lahangu mi mbaba. Ola mwanamshe hamwambiya ya ukaya, utsidiwaze ya ukaya owana owendji muwabaliya hele dzina lahangu, raili ngami femme seule. Tsi mpaka watsohubaliya wontsi piya. Wa alaikum salam, Djamfari Sudjai. Mbalibala undjiya, ola mdzadze hambiye mdrume ya ukaya, bahi utsidjitrompe, be mwana ngamumhuzo, iyo ngiyo sawa na histoire nakana yamba y a pas longtemps, ba wo itsi wahaho. Subhanallah. Ba wo itsi wahaho. Ya Latwif. Wo mdzadze wa hayasa. Wo mwanamshe wa hayasa. Yo udjikaza. Na mavazi yali. Na mdjibaliyo wa kiali. Harumwa ze nyikumbi. Hambiye mdrume wa ukaya, nganimhuzo na udo djuwa ukaya wo itsi wahaho. Wo mdru ikao ngena mdrume hondani. Mbaba ho wana hahe. Yapvo déjà hasa hatiliye mdrume wahe fitna la ukaya djo mkinisha kato wana walo pvala tsena ngena watso wahahe. Ngaridjo hudja harumwa e sujet. Ngaridjo uka wakaidi ha wana ne zembi zinu zichange. O muhimu ndo ukaya katsupvubwa mdzadze wa mdru, na mwanamshe wa mdru, ngaruwana ha sababu ya Mnyezi Mungu. Deuxième sujet, mi uzamba pvanu, ya ukaya mdru atsibaliye mwandzani ha umnika confiance, ya umbala hondo dahoni be wendji kwatsongo udjuha no wandru washe ho wandzani wao. Mwananyasi tsoyi, woyi nde mwandzani wahe, wako handzana, wako upvendzana, ngwao hunu Marseille, yuko kwa aina wa alaikum salam. Haina mba ndrongo wo ufanyo waili, haina mba ndrongo yo udjuwa ha commissionner mwananya, finalement hado ambilwa fitna, la ukaya, en tout cas mwananyaho wo nguhurengeyo, oui, Mozaina wa alaikum salam. E mwananyaho wo nguhurengeyo mdrumshe, yapvo wamwambiya, ndizo wakauona, wakau constater. Pvahe ola motro, ngudjikazo ka woyi nde mwandzani wangu. Subhanallah. Finalement, Mnyezi Mungu hakandza ani yamonese. Hende hawahelele yaho mshana no waili ngwaelao. Wakati kao hambiye mdrumshe wahe ukaya ngondo hazini. La kaliboshi la mwandzani wahe hampara hamwambiya ngodjo kaula wa hazini sandayi. Hatria ilo hitswani. Pourquoi yanipara na ikado nipara? Ola mwanamshe hapare mdrume hamwambiya pvanu leo ngolao hazini sandayi. Naye ngudjuwe planning yahe mdrume wahe. Ola mwanamme ye fikira yimdja. Kapvwadjapvira wakati halawa hula dahoni. Ye mdru ulo ne lakile yahahe. Hende hahundre mdrumshe wahahe. Ngo mshanani nguyelo daye naye ula ha mwandzani wahe. O wakati ya santé. Je suis en direct, quand je finis, je t'appelle. Ngami en direct, amtimize. Ok. Olewa, désolé. Wakati ila, yadjuwa ke mdrumshe ngo mshanani nguyelo, hasihi o salon hakantsi. Watukufu, ngaridjo détailler sujet baada ngaridja. Raha nidja harumwa ze sujet zahangu. Ngamwandzo nambiye wanaume wa Komori. Hauka ngapvo wanaume wa jouer avec nos sœurs. Watsongo ulolo wanashe hatru hauwa profiter. Walala dona wende zao. Watsongo urongoa wanashe hatru hauwa profiter wakoko wanika mahari. Watsongo urongoa wanashe hatru wa profiter haurenga isho ikao ndashila wawapvesheya. Ngarandzo nambiye mabuzi dume yanu ya ukaya. Pvanu mimi niheyao pvanu nirongoao. Ntsina hata kaliboshi dzima niliriyao. Hauka ngampvao mwaha. Wo mna pic na message mtiti ya wandru wandzo niwapvesheye, walola nyumeni, wandzo wafanye ndrongo za kibatwani. Ikao we mna message na pic mtiti, ngamumhontsi, ngarendeleyao. Eka kamdja régler, eka kamdja djikomeya mwadjimarusa. Mwadjuwa ya ukaya ho mdru lola mdrumshe umrende nayi, umtsimbe mbi, ulale naye, udjuhe wende zaho, karina mbani nafasi. Yapvo tsimrespecte. Hau tsihurespecte. Yaridi tsina nuhambiye, tsihurespecte. Règle ze problème zahe mwanamshe woyi. Umnike ze haki zahahe. Raha redja redjeyi pvanu. Ye sujet yahaho tsiyirantsi. Mwanamshe wamlola pvatsupvira même pas 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois. Isho wambeshe ya humrenge yasho. Isho wamnika hurenge. Ngondo walole. Tsiziya yapvo. Ntsuyendjeza. Yapvo tsikarudi tsina nuhambiya ukaya. Ngamhambiya ukaya. Je t'ai pas attaqué. J'ai généralisé tout le monde. Walo ne twabiya iyo ya udjihada ya kongwa una makartasi. Hawenda walole wanashe wahatru. Hauwatsimbiya mbi. Na uwarenda nayi. Hauwarantsi wende zawo. Haurenga sho waereya. Weyi mna piki mtiti. Na avertissement mtiti. Hayini mdru udjisante harumwa ye ndziya yinu. Yadjirègle le plus vite possible. Avant qu'on vienne là. Haukaya mdru nakane madjimba. Mdru yakane 2 mètres. Kapvatsi udjo rishangaza, eka ipasa nde haki yaho wanashe wahatru. Haswa haswa nde mwanamshe utsona mdru. Haswa haswa nde mwanamshe utsona mdzadze pvanu. Haswa haswa nde mwanamshe utsona mbaba pvanu. Haswa haswa nde mwanamshe utsona mwana mmahe pvanu. Karina umbani nafasi. Woyi hambwa mna piki. Nyi wandru ikao ndo mwafanya ze twabiya zinu. Reka ngawe mdzima. Reka nganyi wayili. Mwalole wanashe wahatru. Ika hawaprofite, hawambiya ndrabo, na mwanike ze haki zahawo. Nge mwende zanyu, hau baanda hwende zaho, mbeshe ze haki zahe, raha redja redjeyi pvanu. Raha redja redjeyi pvanu. Hauka nusu yaho wanaume wa Komori. Mdjihantsi uke bazi yahanyu. Mlole wandru washe. Mwambiye ndrabo, ka nganyina makartasi ya ndrabo. Mwaprofite, mdjuhe mtwawe mwende zanyu kamhundre sha hanyu. Hau mprofite zinguo zahawo, mdjuhe mwende zanyu. Hau djoke mwanamshe woyi katsina mdjomba, mi nde mdjomba hawo. Mwanamshe woyi katsina mwana mmahe, mi nde mwana mma hawo. Mwanamshe woyi katsina mbaba hawo, mi nde mbaba hawo. Ngamlilitse mwambe ni bo makaliboshi. Ngamdjo ndo kantsi mwenikaliya na uniyenga, na unidéteste, hauka ngamdjo ka la plupart yahanyu, nyi wanaume ngamniremao, ngamniyengao, baada ngamwambiyo wandru washe wahanyu, wado djiréserve, ha wandru waume wa ihama ndanyi, mtsidje mwasumbuwa, mwadhulumu, mwangamiza, raha ne ze ntsi hunu mwaha zedjadja. Ngamrudi tsena nimwambiyeni, o wanawashe wa Komori, rangu wa Ndzuwani, rangu wa Mwali, rangu wa Maore, rangu wa Ngazidja, je suis leur frère. Mi nde mwananya hawo, mi nde mdjomba hawo, mi nde mbaba hawo. Hauka ngapvo wanaume waprofite o wanawashe, hari watsona mba famille, we Mndzuwani, katsina mdzadze hahe ngamumbazizo, katsina mdjomba hahe ngamumbazizo. We Mmwali, katsina mdjomba hahe hunu ngamumbazizo. Wa alaikum salam Ben Ali Said. We Mngazidja, katsina mwananya hahe hunu ngamumbazizo. Ngamwambe kana mretso upeu. Ho mdru ulola mwanamshe watsupvira même pas quelques mois. Yamrentsi yende zahe yambohesho ikao ndo yabaliya. Ngamrotsi lawa harumwa sujet, ntsudjo nda tsindja harumwa sujet. Hauka inu sujet ikao ntsi ya leo. Sha ngamrudi tsena nuhambiye, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Beshe mwanamshe hatru ze haki zahahe. Umbeshe isho wambesha rudi warenga. J'arrête là. J'arrête là. Tsandza ndétailler ye sujet. Raha. Haukaya ngamhontsi urépondre. Uredjeze ze haki ntsina ukana ukana haja nawe. Watukufu wa Jamali Funga rudja harumwa ze sujet zahatru. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, narinike mwiso mwema. Partagez le direct, s'il vous plaît. Eka ngapvo wanaume wadungo kantsi wanivumbua nayi. Wallahi na Mnyezi Mungu ntsuwawaza. Eka wandru washe hanyu ngwamdungao, ba ngwaonao ya ukaya tsura Mungu wa réveiller, ngamwa déteste na undéteste. Vous êtes des cafards. Vous êtes des cafards. Haukaya mi tsidjo dja pvanu no mvumbua ni madzina. Sha ra ili ngamprotégé wanashe hangu. Ngamrongozo wanashe hangu. Ngamwambia wanashe hangu. Wendji wa wanaume mdjia roho mbi. Na makalafu ba harumwa ze roho zahanyu. Wandru washe hanyu wobuwa ze video ngwanangaliyawo, wobuwa YouTube ngwanangaliyawo, ngamtsongo undjiya roho mbi, na muoza nkutsu. We mi tsimwandza, t'as pas honte mwanamme hama ndawe. Enga mi na besoin unandze. Yapvo kangunandzo yapvo we pédé. Mwanamme na mwanamme kwado andzana. Mwanamshe na mwanamshe ndo andzana. Sheka ngwambiye mdrumshe waho, we mi kamwandza. N'importe quoi. Wa alaykum salam, mwana Bahati, ma sœur. Watukufu, ngaridjo harumwa ze sujet zahatru. Ye sujet ya mwando ngaridjo harumwa ye sujet yahe mwandzani. Ikao, ye mwandzani woyi, ngamdjuka woyi shababi, yo udjikaza, sha kayina uziya. Inu sujet ya Marseille. Karina uziya. Kapvatsi ushangazo mndru ukaya wo ramli wa Mnyezi Mungu. Merci beaucoup, Ibrahim Said. Watukufu, ndiyo nde mana nkwambiye mazababi ya ukaya, mndru natsinike mwandzani wahe, yatsibaliye mwandzani wahe, mwanamme hamnika uaminifu, hado mbaliya hwendo dahoni hahe. Be wanaume wendji, nguono wandru watsongo rongowa wadjomba hawo wandru washe, ngerambe mwandzani wa mndru, c'est très facile. Woyi mndru ikao yadungana nde na mwandzani wahe, hama mbaba mdzima, mdzadze mdzima, wako handzana, wako upvendzana. Hunu Marseille, ikao owaili mndru fikiri wo wana mbilini, iyo nde heli wako udungana. Iyo nde heli wako handzana. C'est pour cela que je donne des conseils yaho wanaume ikao ngwao maraté. Mi nde mwandzani waho Thuram. Sheka ipasa unibale ondo haho, djiméfier. Djiméfier. Parce que wandzani wabale ondo malahoni ngwatsongo udjuha no wandru washe hanyu. Haumenya ze ndola. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Eza djiri hindri. Woyi mndru ikao, we nde mwandzani wahe. Yo udjuwa umruma, yo udjuwa ufanya course, ika emdrumme nge hazini, habala zila course, hendo dahoni. Yo udjuwa ubaliya ola mdrumshe wahe mwandzani wahe, hambaliya wende wafanya, hambaliya henda mwaze rendez-vous ikao nde yandzao, eka woyi hende hazini mdrumme. Yo udjuwa mcommissionner owana, hende harenge owana ho likoli. Izo zontsi piya heli wadungana, hama mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Ola mdrumme hadja mbile écoute. En tout cas, mndru kadha ola nde mwandzani waho, sha ngurengwe mdrumshe waho nge nde ne mdrumshe wahaho. Ola mwanamme kadjaka uamini, wala kadjaka uzikubali. Merci beaucoup, Mama Chérie Marie Youssouf. Kadjaka uzikubali. Hauka ngu amini mwandzani wahe 100%. Ce qui est pire, c'est quoi? Baada hambilwa, ola ngumwambiyo hula, ezila sababu hindri. Owa waona ongwarambwa ukaya quelque chose. Mndru udjuwa wona wandru waili wahadisi hurambwa ukaya quelque chose dedans. Il y a des trucs qui clochent. Mndru shinda hadjuwa. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarisamihi, hauka rirende ha wanadamu wa pewu. Wanawashe warende ha madiable. Wanawashe, wanaume warende ha madémon. Watso ufikiriya zila famille. Wi Fafa Sabine. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. E ula mwanamme baanda hambilwa fitina na fitina, c'est vrai handiso menye hambapvi ye roho. Za bali ndri watsongo hamba mbali na mbali za wandzani wangu watsongo nambe hewe, e mdrumshe waho ola nge nde ne mwandzani waho. Kuziya, kurantsi. Wa alaykum salam, André Sadiq Salma Masakh. Kuziya, kurantsi. Haka udo ziwona bizarre sha baanda wanadamu watsongo mwamba hayina wakati. Na ula nde mwandzani wadungana rangu hale, attention le roho imenyeha. E roho imenyeha. Hamba ngondo hazini, e mdrumshe ngudjuwa planning yahe ne programme yahe. Sha wo usiku ula ye mdrumme e mwandzani wahe, yeka ndo mpara, ndo mwuzise ngolao sandayi, ye ntsu ila hampara. Eba nungolao hazini sandayi, ula nde mwandzani wahe ola. Ola nde mwandzani wahe, wa alaykum salam Arlette. Hampara ngolao hazini sandayi, hamba ngamlao 18 heures. Habaki, kawadjapvira quelques minutes ola mdrumshe hampara. Na pvale mdrumshe tsena, ngudjuwe programme yahe mdrumme hahe. Hapare mdrumme hamwambiye pvanu ngolao hazini sandayi bo chéri. Ola mdrumme hashangaya. Woyi hanipara nuzisa. Pvahe mdrumshe wangu anipara no izisa. Non, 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 non. Ngapvo ndrongo. Hadjuwa ka inu hazi, mais je m'en bats les couilles. Ngamroho. Ndjaelewa. Oui, bonjour, Brali, Brali. Ndjaelewa, ola mdrumme haroha. Kadjaelewa. Wapvira quelques minutes, amba, ah, ça veut dire quoi? E mwandzani wangu yanipare ngamlao hazini sa ndayi. Watsupvira même pas 20 minutes, mdrumshe wangu yadi yanipare ngamlao hazini sa ndayi. Ne mdrumshe wangu ngudjuwe programme yangu nkoroha. Badi ngapvo wanadamu wala hitima. Badi ngapvo wanadamu wala hitima. Ola mdrumme haroha, kadjalinda pozi, ye roho imenyeha, zila yakwambilwa zimdjuwa fikirani, ye mwandzani hampara hamuzisa, ye mdrumshe hampara hamuzisa. Wa alaikum salam, mwanama Ricardo Yassine. Ola mdrumme haroha. Harenge métro. Hende dahoni. Hende dahoni habuwa mlango. Ika à peu près 13 heures. Habuwa mlango. Habuwa mlango. Haishiya wandru pvo walo ho mshanani waelao. Baada ngwaelao hasi pvala hakantsi o salon. Katsulongowa. Hashindi harambwa ya ukaya o wandru ngwao waili. Na haramu mwanamme wina résistance. Subhanallah. Ya Latwif. Hakantsi o salon. Baada hakantsi o salon, wala watimizi ngwarohao, wahundre mwanamme hakantsi. Warudi waredjei ho fukoni, ho salle de bain, warudi wadji wakantsi kwatsusubutu waroha. Ola mwanamme hatsengelea ho salle de bain, hamwambia ya ukaya namrohe, parce que zinu kaudjuwa ukaya ngamdjo zidjuwa. Zinu kaudjuwa ka ngamdjo zidjuwa. Marahaba mendji. En tout cas, ntsina zindji za hwamba, ngamdru zangu. Tsidofikiri ka we nde mwanama, wa unsikino wana hangu. Ngamina wana watimizi wararu. E mdrumshe hangu nge mdziro. E mwanamshe nge mdziro. Wana wararu na mwana ulo mbani. Wandza udo tromper mdrumme haho. Subhanallah. Wana wararu na mwana wasaya ulo mbani. Yapvo ukawonesa uka sûr et certain yapvo utsi wahahe. Ya Latwif. En tout cas, wala wabaki ho fukoni, wabaki ho mshanani kwatsukiri waroha. Wabaki ho mshanani waili, le mwandzani wahe mdrumme, le mdrumshe, wabaki ho mshanani kwatsukiri waroha. Ola mdrumme harongowa pvala hata, sha wallah, si c'était moi. Ngamrudi nambe ngamdjo amba mi violent, je m'en fous. Si c'était moi. Ezitswa zaho ndjo zibalane nde zangu. Owaili ndjo watimizi. Le mwanamme, le mwanamshe. Mdrumshe karemwa, sha ika idja fazi yahe lilo. Mwandzani wangu djeni mparise ho ndani hangu. Ndayi ne mdrumshe hangu ngera be ho mshanani wake hawazi wadwela. Owaili tsika ubale zitswa. Yapvo ngwadjo amba tula mwe violent, bien sûr. Ngapvo pvahanu ikao mdru djwa usubiria. Ngapvo pvahanu ikao mdru djwa uwana. Sha wallahi na Mnyezi Mungu. Ndjadjo shinda nirésiste. Owaili tsika hwenda nafungwa. Ola mwanamme hashindi hawana ne roho. Halanse makalima hambia ola mwanandzani wahe. Hamwambia ya ukaya marahaba mendji. Ndjadjuwa ya ukaya we nde mdru unirendo nayi. Tsidofikiri we nde mdru wa usikino wana hangu. Udjuwa uke mdrumshe hangu nge mdziro. Sha tsielewa. Rangu leo, renga ze dhwamana. Ngamdjo zangu. E mwanamme hende zahe. E ngamdjuwao ye mdru yatrende yanipara yanambiye hadisi. Nde mwandzani ikao yako mshanani nde ne mwanamshe. Uwo nde yatrende yanipara yanambiye hadisi yandzo yaipvitsize bavuni. Comme quoi e mwanamshe nde yamzingara za nvu. E mwanamshe adjo huzingara za nvu wakati kahuone ho mshanani, huka hawazi ndawe ne mwanamshe mkauyela. Dieu merci wakati yanambe hadisi. Mi tsi daba, je suis pas bête. E mdrumme hanipara haneleze hadisi. Iyo nde mana nimwambioni ya ukaya, s'il vous plaît. Hayini mdru nadjuwe mwandzani yambale hwendo dahoni. Oui, bonjour, mze Mbaba Lashmi. Hayini mndru nadjuwe mwandzani, mndru nade éviter wandzani, kapvatsi wandzani. Leo mndru nguniko mwandzani wahe confiance, yake mndru mo dahoni, yadumba leo nde dahoni na pvala ngudjuwe ne mdrumshe. Ye mdrumshe ngurode hu vampire, ola mwandzani harende ha démon, wadjihundru waili wandjia harumwa ndrongo za kiushetwani. Yeke mndru mwandzani katswandisa avance, ye mdrumshe ngwandisho regard. Mimi Twiramu ndja paro nda dahoni mwa wandru. Nangali, na paro bwe matso nangalie mdrumshe. Hau ye mdzadze ole dahoni ula namwangalia dja wa mfasi. Mi tso sise matso yangu pvontsi. Ika ngapvo mwana ngamdjo djuwa mlola mdjo mwangalia. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Yeka mwana, ha, ayapvo ndjareme ya mbaba. Sha yeka mdzadze, ngamdjo sise matso. Nasudja pvala Twiramu ngunandzo. Pvala Twiramu sura pikeha. Oui, Ibrahim Tawil, mon frère. Salut. Sha eka ngapvo mwana mdjo mwangalia ndro hata nundre namna ya fehami. Sha eka mdzadze non, wo upeu, yo roho mbi. Wadzadze wendji wa Erdarasa, na wadzadze wendji wa koni para muhao, yeka tsende musise matso yangu pvontsi. Je jamais, ndja paro djuse matso yangu djao, nadjo hangalia wadjo nifikiria nayi. Nadjo hangalia wadjo fikiri ukaya pvanu, ngamina haja naho ngamhandzo, musise matso. Halafu mwanadamu woyi hahundru le culot, yanipare rahe bwana harusi yadja yanipara, yambe ngudjo yani alerte, hau yanambie ya ukaya Twiramu. Twiramu. Ye mdrumshe wahe mwandzani wangu, yo ndo nzingara za pvuka tsende yo. Ye pourquoi watsuambie mwananyaho? Ye pourquoi watsurudi? Sha waka upare mwananyaho udjo kaya ngudjo kola wazini sandayi, na pvala wewe ngwandzo nde wahale. Na pvala wewe ngwandzo ndo mrende nayi. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Inu twabiya hindri ushamfu hama nda unu. Iyo ndi mana ndjo mwambiani bo makaliboshi hewe. Ho protéger ze couple zahanyu. Na mrentsi wandru washe hanyu wende wamrendeni nayi mo ndziani. Wende wamtrompeni mo ndziani. Sha mtsibaliye makloshari ya makaliboshi djuu malauni hanyu. Wadje warenge wandru washe hanyu. Parce que les femmes sont des vicieuses. Mdrumshe we vicieuse. Alaikum salam, Mama Kael. Na mwangalie upeu hama nda unu mwandzani waho, mwananyaho, mwadungana, mwatuliyana zenia. Mpvendzanao uko umnika, yapvo ndedje mwanamme haelewa ya ukaya. Eze commission ko ufanya piya pvala kutsuka ubale mdrumshe mka ufanya zindji. Hauka pvase mwanamme, emdrumme ngu imaginer zindji. Kwe haka udo ende renge mdrumshe wodungana wode ufanya course, emdrumshe mwandzani waho. Haka udo mbaliya ndo mbi harumwa ze rendez-vous. Haka udo mbaliya ka ngwandzo ende yarongowe wana, yo udjuwa hende yarongowe wana ula mwandzani. Sha katsudjuwa ye shetwani sha wabilisi, waka hudja wapare, ye mwanamme wamwambe ukaya ngolao hazini sandayi. Ye mwandzani hampara, ye mdrumshe hampara. Na izo ndrongo mzienshio depuis longtemps. Isha kaumpuseni hata mumpare hindru wo Mnyezi Mungu Jabbar, ndiye akaumbehani hata mpare mdrumme, ye mwandzani waho yadjo dahoni, ye roho imwambiye, ha makalima mendji yambilwa ya éviter, ili yadje yampariseni. Mnyezi Mungu naripvwene shari, hayini mwanadamu utsudjuelewa lo cinéma. Hunu manga kapvatsi wandzani na unanya. Hunu manga hayini mdru ngwandzo mbapvi hanu ngapvo wendji watsohundra mbapvi hanu walala. Ze mbio zahawo wahundra mbapvi hanu walale, ze mbio zahawo wahundra mbapvi hanu walale, ngwadjo umenya ze couple, wamanise ze couple, ne wandjiye. Mtsidjuwaze ka ngapvo warenge owadjomba hawo, ndo wadjomba hawo, wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, dawo no wadzadze hawo, wawarenge wandru washe. Izo piya ngamzidjuwao. Ngera mbe mwandzani, ngamrudi tsina mbe. Wandzani wendji hunu Farantsa hata wafanya nyikumbi, dawo no wandru washe waho wandzani wawo. Wandru wendji wafanya nyikumbi, dawo no wandru washe waho wandzani wawo. Wamenya ze ndola, hari pvala, tsi hurenge mdrumshe waho ngamfanya ukumbi ni hwenese. Izo ndrongo zadjiri hunu manga, zidjiri hayina wakati. Na mu éviter hubaliya wandzani makaliboshi ndo malauni hanyu, hata Twiramu, utsitsonibaliya. En tout cas, mi katsidja, ntsina angalie mdrumshe. Sha eka ngapvo namna ya mwana bidi yalolwa, ngamdjo fanya hata ni yake mdrumshe hangu. Wala ntsina umhiba, sha ngamdjo tsaha namna yake mdrumshe hangu, ne ntsurenge mdrumshe hangu. Badi ngapvo wanadamu wa pewu. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Sha hu wanadamu wabaliya roho mbi zaho wandzani wanyu wa mbaba, wandzani wanyu mlo hama mbaba mdzima, mdzadze mdzima, mwandzanao, mpvendzanao, mshandje wo, mpartage wo, na pvala ngotsongo henda wo mrenda nayi, hosomwe mdrumshe. Finalement ya mdrumshe ulo mdziro, undo udziro. Mdru ngulalo na mdrumshe wa wandru ulo mziro. Mdru ngurongoa mdrumshe wa wandru ulo mziro. Ulo fanya ngotsonizo. Ya Latwif. Inu hadisi hindri inu. T'as pas honte mwanamshe hama ndawe. Kutsutswambia mdrumme haho ke mwandzani haho hufanya avance. Sha nyo waidi mdru harumwa piège. Bahari wo ngena gari yedo djayo hurenga. Mwenda mufanya course. Yo henda harengo wana haho. Nguhubaba isu ya nkili. Ya humenye nkili. Wa alaikum salam, ma sœur Siti Salah. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Inu hadisi hindri inu. Ha? Ya Rabbi. Déjà mwanamme ngu, mwanamme, ani, vraiment, we, li shababi. Haukaya déjà hendeza, ndinga mwambioni, hasa hatowa ze twalaka. Mdrumshe kafungulwa na grossesse. C'est vrai. Sha hazitowa. Ba ike mdrumshe kafungulwa na grossesse. Mimi rangu ndjo, ekati pasa kiswa mandiyo, est-ce que hadjokana mo? Hayo, bo stura, bo violent, si. S'il s'agit comme ça, je peux être violent. Eke mdrumshe hangu ngudjo ntromper. Hondani hangu, nde na mwandzani wangu, hau n'importe mwanamme, wallahi ndjo bala shaitwa shahene ndzangu. Nende ya feze mbiyo. Sha hondani hangu. Hondani hangu. Finalement, wende wado balader. Ani, ho salle de bain. Wado hundra maswa hata weyela. Ho salle de bain. Wado hundra maswa na ntseho, na ntseho. Ho salle de bain. Ça veut dire quoi, ça? Ça veut dire quoi? Ya Latwif. Mnyezi Mungu narisitiri. Wene nde mwanu wado djuwe fasiri ya unanya na uwandzani. Subhanallah. Iyo nde mana djumwa biyani hewe. Nyi mazababi mlo Farantsa. Namrenge ze initiative zahanyu. Owandzani wanyu ngwadjo mtsesani. Owandzani wanyu ngwadjo mbamani. Na wallahi shetwani hondjiya pvo hari yamenye ze fili zaho wandzani ne wandru washe hanyu. C'est très facile. Mdru nahentse mwandzani wahe ho pvondze. Mwambiye ka ndido pvontsi ba ntsina confiance, wo tsi upeu. J'ai pas confiance. Utsidjo hangu, ndido pvontsi, c'est pas obligé. Huka hudja sha rangu leo mtsibaliye. Rangu leo utsiheye. C'est très facile. Mi uzamba, mi uzamba, ze question zaho wandzani, ba ike ngapvo wendji walo na haine, ya uka pvo tula Musa rume tamduto, na haina shababi udjo uka na haine, haizo mimi nahamba, ya ukaya mdru atsi nike mwandzani wahe confiance, ba ngwatsu ngorongoa wandru washe hanyu, udjo uniyenga wo mdru déjà yakana idée, hau ulo na idée ya una katsi mfitini. Dje mbaba na paro fanye message, na tsumvumbua, wala yeye message yo tsi yahahe, na kambia wanawashe hatru kaya, wana mdo tundwa ndo uma hanyu, no wana mwa héberger, wi mwana enda. Wa alaikum salam. No wana mwa héberger, bi wandru uma hanyu, ngwatsongo ukomewa wana mwa héberger. Na mdo tundwa ndo uma hanyu, ba waredi ha mavayu, eka ngapvo wana yapvo, mwa héberger, ngwandzo walale nao, watsoka mbabe ntsu yani pasa Boulevard National anataki. Wewe ngwarimenye. Wewe bwatula mzali ngozamba, c'est pas normal. Ye sujet waifanya juzi ya ukaya wababa watsongo handza wakome wana wa héberger wao. Pvala déjà usa uka fitna, ba ngapvo wana waili wa héberger hangu, ye mdrumshe hangu rangu ntsu wambi hadisi la kudongo ntunda, no wangadi ya kudongo ndrongo za nayi, zinu pia swabu ndawe. Saba ya ndja uvumbua. Tsikaulika no tsi pia conseil, ben ça va pas. Non, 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 non. We mwana wa peu. Ha? Yapvo déjà mbaba uwo, wo mdru suli yakana idée na fikira. Mkiradhi. Na mkiradhi ndo hukana baraka. Hayini mdru ya sauver, ho sauver couple ya mdru no wana. Ya éviter wandzani makaliboshi. Et c'est obligé ubale mwandzani waho yadjo haho. Watsike uaminifu. Ba shetwani yo udjuwa ufanya hazi eka ngwandzo. S'il vous plaît. Mwono ka we shababi, ulo na ze nvu zahahe, yazaya wana wararu, ya fondé famille, ye mdrumshe yalo mziro, ba nde mdrumshe yalo mziro, sha hende haparise mwandzani wahe, ngumremeyo, ngwaelao ho mshanani, wo nde mwandzani wahe, ani wa nia ndzima, wako upvendzana, wadungana ha sababu ya Mnyezi Mungu, wadungana depuis très longtemps, rangu watiti, rangu Komori, hata udja hunu Farantsa, ngwao hunu Marseille, na hasi yapvo hende hamrenge mdrumshe, hende hampariso mshanani salle de bain, nguyelo daye ne mdrumshe hahe. Alaikum salam Fatima Shafi. Est-ce que ngamwelewao hadi ani? Est-ce que hayini mdru nguyelewa? Ye échec ye mdrume we yayiwona yapvo. Ya mdrumshe ulo mziro. Ulo na 5 mois. Subhanallah. Alaikum salam mwana Zena. Subhanallah. Halafu ngapvo wanadamu, makaliboshi wanaume, kwe bazi hao ndiyo, o utshafu wo wahanu. Ngwadjo unirema mituramu ba ngamwano nizo. Ngwadjo undéteste ba ngamwano nizo. Ngamwambo ka izo zo tsi ndjema, na mdru djifahamisha, hayini mdru angeze précaution, wa unkudi he matso, e bwana we nguritabisho, na mtabihe hata mdru pvuwa mdru harumwa ze roho zahanyu. Dami hamudani ngambonao hamumbonyo. C'est à vous de voir maintenant. Ya ukaya ngo amini. Ubale mdru mbale ondo haho. Ketsina Marseille, ketsina midji mindrwadjina. Hayini mdru narenge ze précaution, iwandzo yavukishe famille. Iwandzo yavukishe mdrumshe. Wa alaikum salam Rafian. Bonjour Jennifer. Iwandzo yavukishe famille. Iwandzo yavukishe wana. Na évite hubali wandzani makaliboshi. Ba wandru kwatsina imani. Mdru katsona kawaida mwana ma mwandzani wangu. Ketsubidi nimrenge mdrumshe. Ngwatsongo rengi wanu wandru washe. Haurendana nayi. Ha roho mbi. Wandru wabakisha na rancune. Watukufu, nwambie mwanamme we ukaya ufungue mdrumshe waho na grossesse. Karitsudjuwa izo emafundi wadjo hamba, raili humparisa harumwa action ya batwani, est-ce que hukana droit umfungue ne grossesse? Est-ce que kudjakana droit umfungue ne grossesse? Izo emafundi ndo wadjo uzamba. Izo emafundi ndo wadjo uzitalazuzi. She mwanamme kadjakantsi yadjiyaone za saya. Sha hadjuha hatrawa hende zahe. Ola mwanamshe hadjibaliya ho mshanani ndene mwanamme. Wakawona haya holawa. Baanda waone mwanamme pvo yalo pvo bandani. Ika obligé waredjeyi ho salle de bain. Ola mwanamme mdrumme harongowa izo yakawona maswilaha. Hanyongo ndza hende zahe, hanike mdrumshe wahe twalaka ndraru, hamwambiya bahati ndjema, hambie mwandzani wahe ya ukaya zihudjisa, marahaba mendji, Mnyezi Mungu narinike taufiki, yarinike mwiso mwema, hayini yaishiya hakana mbapvi, hayini udjo elewa wo hakana mbapvi, c'est à vous de voir, na mbaliyo wandzani wanyu ma fantôme, wende warenge o wandruwashe wahanyu, ha ukaya yapvo mli hitima, yo utsudjo elewa, e mwandzani waho ngomniko aminifu, na pvala ngudjuwe double jeu kutsudjuwa. Subhanallah. Watukufu, ndo hamba chapeau shahe mwanamme woyi. Sha ndo uzisa, est-ce que ze twalaka zi mérité? Ne pvahanu ya passer action. Na pvwe mdrumshe yalo mziro. Karuludwe mafundi wareleze. Ba utsodo hamba ukaya ye mufti lo naye, tu rames. Je suis pas mufti. Je suis là pour réclamer à ma communauté. Subhanallah. Les hommes, je défends. Les femmes, je défends. Mi ndjaheya na partialité. Ye shababi woyi chapeau. T'es un homme. Sha ngamrudi tsena nimwambiyeni. S'il vous plaît. Mdru natsinike mwandzani confiance. Mdru natsinike mwandzani confiance. Kadioni mwandzani waho ndziani. Sheka ipasa mbali ondo dahoni. Évitez. Évitez, s'il vous plaît. Fahamu bo shababi. Hubaliya mwandzani mbali ondo dahoni. Mwone weza mhundra. Wende mwandzani wahe. Waniya ndzima. Wadungana rangu depuis petit. Nizo yenda yafanya. Hasi yapvo. Ye mwanamme hampara baanda kandza djuwe e wakati ye mdrumme e mwandzani adjo kola wa hazini. Ye mdrumshe hampara baanda kandza djuwe wakati adjo kola wa hazini. Finalement zafanyisha ya Latwif. Ye roho kedjaka tranquille baada mwandzani wahe hampara, mdrumshe hampara. Haredjo dahoni nda wahundru ho salle de bain ngwaelao. Ula nde mwandzani wahe ne mdrumshe wahe ne mdrumshe nge enceinte. Ula nde mwandzani wahe ne mdrumshe wahe na pvala ngwaonana na wana wararu. Habaki o salon baada haishiye mdrumshe ngutseho ani ho mshanani, o salle de bain. Waroha wahundru mwanamme ngo bandani hakantsi. Warudi waredjeyo fukoni, waredjeyo mshanani wadjibaliliya ngwaona ant. Ya Rabbi, yo nde mana ridjo mwambiyani ya Rabbi. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema wanashe hangu. Respectez vos maris, s'il vous plaît. Ho mdru parisa mdrumme wa kweli mdru katsumparisa. Mdru yo hundra mdrumme hazade na enge yapvo amkele ntsiza mdru na mzingara tsi mledjeze. Mdru natsambe ngulatswe wahahe yarenge kaliboshi. Bali lo ngalidjo mrenda nayi. Subhanallah. Huparisa mdrume wako liwonge daho. Wendji wazaya wana wa warantsi wende zao. Ye sujet ya pvasa inu mfana na inu sha ndo ukaya weka dja trompewa. Deuxième sujet watukufu. Ye sujet ya pvili, we shababi. We shababi ikao, subhanallah, yalola mdrumshe walona wana wendji. Ikaramba wana wendji yapvo rangu waili hata wararu hata wane hata watsanu. Ikao, c'est vrai, mwanamshe nde yanike mdrume wahe imakartasi. Ye nde yanike mdrume wahe, yarongeze mdrume wahe maesha. Subhanallah. Ula mwanamshe hadja nge mdziro actuellement. Apvasa nge mdziro apvasa rizambao. Hadja ambia ula mdrume wahe kakaradhi, nirenge mwana, nimhuze, mba, amwandzo nifanye mna projet. E mdrume wahe hamwambia ya ukaya, ingiyo na mana hindri uhuze mwana uwo. Ko Mngu adjaaliya o wana wabaki mimi. Oui, moi, ma sœur Lamia. E mwana yabaki, o wana inu si hawo wabaliya hele dzina laho wewe, mdrumshe wahangu. Sho waili ndo wanibaliya mimi mdzadze, mimi mbaba haho. Ngolipvwa, ngorengo ani ngawe femme seule, hunu dahoni. Ha, ngolipvwa mapesa. Ha, ya la CAF. E pvanu c'est obligé urenge mwana umhuze. Nawe ngohundru mapesa la CAF. Yatso mashashi. Mimi tsidjo djuka ureconnaisse mwana mi mdrume wahaho. Sha tso mreconnaisse wewe ne ritsinike mdru wadjina. Ba ngidjo mkinisha maudi ye mwana yadjisente vraiment délaissé. Eka hadjuwa ukaya ye mbaba hahe, umbaliyo tsi ndami namzaya. Ngaridjo umweleza ukaya ye umbaliyo mdzadze. Rifanya exprès mdzadze hahe yaparwa naye. Ili uprofite la CAF. Sha hudja dje unambia ya ukaya nihubuliye urenge mwana umhuze, ba ngwandzo mapesa. Na pvo ya la CAF ngorengo mendji. Ngohundro mendji. Ngamfanyo hazi ngamhuniko. Ngamfanyo hazi ngorengo. Tsi hutria harumwa mitsango bo shiri. Yeka projet ngodjo ifanya he mitsango na hutria. Ne urentse mwana utsirenge humnika mdru wadjina. Ula mwanamshe kadja hundra argument. Yahambie mdrume wahahe, ntsina uhuze mwana sha ngodjo nikamba hindru kadha. Hauka wakati ikao ye mdrume hamtria harumwa mitsango. Ye mdrume ndo ulipvo ye nyumba. Watsina mapesa ikao ndo wasaidilwao. Ye mwanamshe ngurengo mapesa yatso mashashi ya la CAF. Nguwaswili dans le 1200, 1300 ya la CAF. Yende hata yambie mdrume wahahe ya ukaya, yapvo apvasa ngamhambiyo ze kweli. Raili kutsukubali ye mwana woyi namhuza woyi tsi wahaho. Subhanallah. Subhanallah, badi uhoza. Angalia mdrume yakana confiance ne mdrumshe wahahe. Angalia mdrume yakana confiance totale ko wana wala wahahe. Hamba tsila murango wakati mdrumshe wahangu. Idjo mkinisha ukaya wo ngwandzo ya mdécourage. Ili yarenge mwana yamhuze. Ngunambia ukaya mwana ula tsi wahangu ye ulo mbani. Yapvo bo tsila mu déjà hasa hanife ani. Hasa hanidécourage hata wana wabaki nga idjo mkinisha nkane dutu nao. Ngedjo mkinishiha yakane dutu ne wana wabaki. Izo ndizo mdrume yahamba. Hamba wana hangu ngamdjuwa dute. Wala ikao ndo nawazaya. Raili mdrumshe wahangu. Baada tsimwambia ya ukaya ketsina mana yarenge wana ye mwana yamhuze. Ko Mngu adjaaliya mimi tsidjo djuka umwandza mi mbaba hahe. Sha ye ndi yabidi yamwandzihe. Maudi ye mwana yatsudjo djisente vraiment délaissé. Yatsudjo djisente vraiment ka pourquoi nandziwa na mbaba mdru wadjina. Mwandzihe wewe ba ngorengo mapesa la CAF. Ye mwanamshe hama ndawe, utushe dans le 1300 ya la CAF. Yeshi hupuse wo wende wahuze mwana hasibabu hindri? Ye mdrume wahaho nguhunikwe mapesa. Ye mdrume wahaho nguhunikwe hautra harumwa mtsango. Ye mdrume wahaho nguhangaliyo. Kadja hurantsi. Esha hupuse wandzo urenge mwana uhuze. Uhundre 10 000 euros ngiyo na mana hindri bo mwanamshe wahangu. Ze bandu tso ukinani la CAF uhundrao. Ze bandu tso ukinani sho mdrume waho yahunika. Kutsulipva nyumba yo ulipvo nde mdrume. Kutsufanya kursu yo ufanya kursu nde mdrume. Ngorongwe mapesa la CAF yala hudjirumiliya wewe. She mdrume wahaho katsuhubuliya wa gaspiller ndrongo. Ngondjo harumwa mtsango, hautra harumwa mtsango. Eshi hupuse bo mwanamshe wahangu. Hata wende wadjirabese. Wambiye mdrume waho ukaya ye mwana woyi raizo woyi tsi wahaho. Ye wo wando we mdru ikao ulona mdrume. Mbaba wa wana wendji. Mlo pvwadzima. O wana wao wando. Wa alaikum salam, Daria Boro. O wana wao wandro déjà usa utile mdrumshe haho difficulté. E mdrume haho difficulté. Ye mdrume ngena ukaya pvanu djo mkinisha ukaya pvala ndapvo yandzo amdécourage. Sha déjà hasandjia roho mbi ya Latwif. Wanashe hangu. Kari tsutsaha ina wakati ndo djaru vumbwa la kafu pvanu tsudjo rimenyeleani. Kari tsutsaha djeri ndo vumbwa famsoni tsudjo rimtrana harumwa maproblemu. Wondo hukana baraka. Izo mrendao ngazisikitishao, ngazidudusao, ha ukaya wendji wahanyu nyi wadzadze. Ye mani wandru waume wahanyu mwamana nao mwawatowa hasibabu de l'argent facile muyahundrao. Hasibabu de mapesa facile muyahundrao. Baada kamtsusimbwa kamtsufanya hazi. Mdjihantsa uramase mapesa. Désolé le kalima. Mapesa ya kiharamu. Ngamzambu baiki ngamdjuka utukiwa. Parce que ngamrinerveo. Ngamrinerveo, c'est la vérité. Mapesa ya kiharamu botula sha bo ngamdjonaye. Oui, ngamdjonaye sha mwabweze kweli. Mtsawo wana hanyu wadjilele, watsike wababa, wakaya ani, waprotégé wana. Sha mdru ngutsawo mdrume yaruhendeza. Ne ududo libwa mapesa na hundra mapesa, tsona hata mradi. Wendji wahanyu mane mapesa la kafu yahanyu, tsoshinda mfanye mbano ngohini. Mpaka mfanye nyikumbi. Ngize nyikumbi mhundre makesi ya mapesa, ngimwende mafanye ze projet Comores. She mapesa la kafu piya muyahundrao. Kamtsushinda mwafanya hata mba projet. Kamtsushinda mwafanya hata mba projet. Haya, wadzadze namniyenge. Wanashe wangu namniyenge. C'est la vérité. Eka zidja za huwanile mwanamme ngardjo mwaniliya. Eka zidja za huwanile mwanamshe ngardjo mwaniliya. Ndo ukaya wanashe ma favorable usoni mwangu. Ngardjo nitsina rimwambiyeni. Ze mali za la kafu mlipvwa nyontsi piya. Zeka za avance, tsi mpaka mfanya nyikumbi, mrenge mapesa ya nyikumbi, mwende mfanya ze projet zanyu Comores. La plupart yahanyu, c'est pas que piya. Sha mlipvwa la kafu depuis des années et des années. Mzaya pvanu hata wana hanyu ngwao harumwa duhazi. Kamdjashinda mwafanya mba projet. He mali ikao ya la kafu mwihundrao. Sha nyi ufanya ze projet, eka hurenge mwana mbi alasani. Wende warenge 10 000 euros, 15 000 euros, hau ye 20 000 euros yahe le kiesi, le kuveti, le carton, le junior. Hulibala hwende Komori nge hufanya projet. Na mdru djokaya, ho mdru kana mdrume ho dahoni, ya protéger wana, c'est quelque chose. Sha na mwangalie wana wendji watsongo ula wahuni hana usiku. Wotundo wendji wa baba kwatsi yapvo. Wala nde wadzadze wakandza ze mapesa ya l'argent facile. Wadjihundru wabaki shida unu wana. Kwatsu shinda ukingiyo wana. Kwatsu shinda ujero wana. O wana wadungu ndzia zindrwadjina. Halafu mwanamshe hama ndawe. Ngwambiye mdrume haho. Ndze mbaba ho wana haho. Baada hwambiya ukaya ngamdjo hunika. Utsikane hata souci. Tsuhutuya harumwa mtsango. Ngolipvwa mapesa tso mashashi. Est-ce que yo farudhu urenge mwana umhulize mdru? Ziya bo chéri, ntsutsaha kudjahundra argument ya uleze mdrume haho, yayelewa, yaka konta, yaka ndawe, she argument yahaho, ndo wambiye mdrume ya ukaya, pvanu ndo djuwa, be pvanu hata wana, ye mwana we yulo mbani we itsiwa haho. N'importe quoi! Ya Rabbi, ibe wanu ngwapvendzao. Ibe wanu ngwapvendzao, ibe zinu tsi hitima, ibe zinu tsi badiri. Ho mdru subuti yambiye mdrume hahe, mbaba ho wana hahe ya ukaya, yinu tsi yahaho. Yapvo nibule nimhuze. Dari hunike mdrume haho kartasi. Dari ze kartasi zahaho. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Ipvanu nde hende ni jusqu'à quand? Ya Rabbi, risitiri usitiri wanashe hatru. Rengeza ze esprit zaho wadzadze hatru. Rengeza ze esprit zaho wanashe hatru. Wadodjuwa ya ukaya zo tsi ndjema. Mdrume, unu uhura wa daho. Mdrume, inu sécurité ya daho. Mdrume, wende ukingiyo daho. Sha wendji wahanyu, ngamtsawo mdungu wandru waume hanyu, ili mdo hundra mbayi za mabogoso ndziani, wadji wadopvira Burundi, udjuwe ka kutsina mdrume, sha ngora mase, ngora mase la kafu. Finalement, mhundre mabogoso walo mo ndziani, walo Boulevard National, walo harumwa ze place, ça va, tu vas bien. He, pvanu, hulatsa, bari ngawe mtsumba. Na mlatsi ze batani zahanyu. Daulisa, ududusa. Salut mon frère Saïd enfin. Hey, ezinu mdru zamba ya Rabbi. Zinu mdru zamba ya Rabbi. Ye mdrume haho, mfa nawe, mbona nawe, hahundru kartasi mdrume haho. E mdrume haho hahundru kartasi. Il t'a fait quoi? Il a resté. Nge yapvo, nguhandzo, nguhandzisa. Badala he sujet ya mwando rayamba, raho wandzani waili. Wandzani les deux copains, wadungana depuis petit, wakahandzana. Ye mwanamme yadja parise mwandzani wahe. Yalo mshanani nde ne mdrumshe wahe, waendao Burundi. Walo mshanani waelao, wo wandzani, ikao wadungana rangu watiti. Rizamba pvanu, karina uziya ho wananizo, ili zi change, ili rizambe, ye deuxième sujet nde rimwambiani ya ukaya, s'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît, mes sœurs, respectez vos maris. Bougez bobo drimba. Respectez vos maris. E mdrumme waho kadja mérité. Kadja mérité zinu. Hasa ndjia roho mbi. Raili humwambia kalima ikao hudjo hundra argument. Udji argumenté. Wambie mdrumme, chéri, c'est vrai, ngamlongo la CAF ya 1300 euros, tsindja harumwa mtsango, undja harumwa mtsango, sha bo chéri, ehe, ye baanda katsopvira mwa mna solution. Be mana na habari mhuze, pvanu ngasina mba projet. Sha usiya bo mwambie mwana wetsi waha. Mnyezi Mungu narisitiri ya Rabbi. Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema. Ngarizambao wendji ngwatukiwao. Mazababi wendji wendji ya roho mbi. Parce que Thuram il parle. Parce que Thuram ngu ani, hari Thuram ngu wamenyele. Kapvo mazababi una mbutura utsonge mademi ya pvakwa tsuli kubali. N'importe quoi, je suis qui? Mi nde ndjo tsonga demi umuhimiso ndziani hara. Na mulibe mademi fasili ngwao ndziani. E mademi raté ngwao ndziani. E mademi fantôme ngwao ndziani. Ulu ya ustehesha la fasha hao. Sho ngwafanyo mafitsi mo ndziani. Wale ndo wantswa ndo maha, wadungwa ndo maha. Na mwangalie we ima ude mdru maha he amrantsi ya wendeza, ya ukawira hakadja mrantsi. Bani hambie mdrume ukaya ngamdjo mhuza uke mwana wetsi waha. Subhanallah. Watukufu, ngamtowe numéro ili wandru wapare, sheka mama, au mama Yassine mdzima ndiya para, yo timizi ngamdjo uzia parce que j'ai beaucoup de choses à faire. Mwambeni ukaya, naliki wanadamu handzana hunu duniani, ndo djuwa ukaya, e mwanadamu shinu hindri. E mwanadamu shinu hindri. Je donne e numéro yahangu normal. Nde numéro yahangu normal. Ya wima kaliboshi ngamdjo djuwa urenga mdje mdo mtabishe mase. Hauka ye numéro normal, pvo hama kaliboshi unipara appel nkono ize masihu, na undérange, no djusa ukwarongowa. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. Je répète, 07 73 90 17 54. Mdru ngudjo djuwa ya pare WhatsApp, eka mdru katsina crédit normal. 07 73 90 17 54. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu yarengeze ze roho. Mnyezi Mungu yarinike sitara. Mungu yaripvuwe no wanadamu wa pewu. Wandru wadjihantsi ha urondo wandru wa umaha wo nayi. No wandru wadjihantsi ha urondo wandzani wawo nayi. Na ridjo djuwa ukaya ridja ngaridjo ulawa. C'est pas normal, hotsimbia mdru mbi, ngirambe mwandzani waho, mwadungana rangu watiti, ho hudja urenge e mdrumshe. Na nawe mdrumshe, ikao, kudjaona ya ukaya, woyi nde mwandzani wahe mdrume waho, ngo kubali umtsule ze nguo. Nane mwanamshe ikao, yatsona ya ukaya, woyi nde mbaba ho wana, yatsifanye djuwa zifanyao, wafanya mafitsi. Mnyezi Mungu naripvwe ne shari, sha ho wanadamu wa pewu. Mnyezi Mungu aridjaanlie djo kana heri hunu duniani. Mnyezi Mungu arirehule ne makaliboshi. Wadjihantsi ya ukaya esha hawo wamenye ndola. Wi salam Swalih Hamsa. Wa esha hawo wamenye ndola. Rimnikani sujet mbili, nde sujet yahe mwandzani, wadungana rangu watiti, walo hunu Marseille, wakaupvendzana, wakauhandzana, ikawe mwanamme, yo udjuwa uruma e mwandzani wahe, hende hafanya kursu dahoni, yo udjuwa ubalia e mdrumshe wahe mwandzani wahe, waruha wenda fanya kursu, yo udjuwa wenda harengo wana he mwandzani wahe likoli. Finalement, ola mwanamme, ika mongoni mwa usiku, ye mwandzani hampara mwambia ngulao hazini sandayi, badala wendji wado mwambia ukaya hewe, e mwandzani waho ngurongowe mdrumshe wahaho, finalement, hwenda ho dahoni, henda hundre mdrumshe wahahe ne mwandzani wahe ngo salle de bain, ngwatsongo utsiha ngwailao, horoha wahundre mwanamme, na pvala ndo fikiri ka nge hazini, subhanallah. Ridja harumwa e sujet yahe mwanamshe ikao hambiye mdrume wahahe ukaya ngamhuzo e mwana, e mdrume hamba non, ngohundro mapesa, ngoganye mapesa, kaitsi muhimu uhuze mwana. Finalement hamwambiye mdrume wahahe ukaya ngamumhuzo wala utsikane haja ba we tsi wahaho. Ye mdrume yahulola ndo usubutu wambe e grossesse yo tsi yahaho. Mnyezi Mungu naripvwene shari, hata mpaka ndapvo watukufu. Rimbushirani heri na baraka, kapvatsi uparo, ngariziyao uka ngasina zindji za ufanya, ndo mwomba Mnyezi Mungu ridjo préparer ne djumwa, Mnyezi Mungu arinike taufiki, yarisamihi, yaridjaanliye sitara, yaripvuwe na wanadamu wa pewu, ndo djuwa ya ukaya, eka tula Mungu rongoa, ngurongoa ili zishandje sababu ya Mnyezi Mungu. Hauka wendji ngwambao ukaya tula Mungu wambo, ngwambo katsu changer. Wallahi na Mnyezi Mungu ngarilambulanao, ngaridjulanao ya ukaya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, hawana komba, hawana komba no wendji ngwadjatso shinda wa changer, yeni su wa changer. Ngamuamini ya uka mi tiramu, o ngapvo wendji waelewao, wendji wa changer, ngapvo emagaya, watso uchanger, baanda walihitima, kwana uparo djo changer. She mhuu Mnyezi Mungu Jabbar, nde mwinyi taufik, hata mpaka ndayapvo. Boum, longue vie à vous, ngaridjo wana ne zembi, no zi changer, yo udjoka utukiwa na tukiwa, sha wallahi, ngaridjo uziya emakati ka Mnyezi Mungu ngudjo litamani. Boum!